hát kaçar Nur Kamale añáre hoódde, manúicoré dafon kafon gorédde bídiyo bóle taré dibállai. Taré dile maincé beci beci thiañ dibo. Étto cúdu 10% hóros goijjum, ar 90% bóle tar loi bák gorí hái felaibállai. Ar añáráre ze dur modot gorí ana hoiccé, hé dur gorí ainné, añára ere support gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 27 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Aijja hóbor óbode onorár muúntun diyán part loiyóre kessú hotá hoiyúm. Onorá thaithel muúntu dekí faijjó kiloi kiloi hotá hoiyúm de yían. Ek hotá hoiyúm de añárár Arkanor mazé, hás gorí Mongdur mazé, Mog bagiye añárár Ruáinga maa bóinaindóre loiyóre yala bídibi ókkol gorí gorí sosiyal midiyar mazé tará tulédde, tará modot gorér añárár Ruáinga tonzim ókkol ziín asé, iín beggín hóraf, taráre Ruáinga ókkolóre zulúm gorér hénkoi. Ar ek hotá, añár Ruáinga báiyain zetará sosiyal midiyar mazé Facebook, YouTube, intanet sibodde asó, onorá beggúne beci sá báiyain de Bangladecór midiya Maábub Alom Minar báiyoré sinó, bec ar hom. Maábub Alom Minar báiye yóttun beci din lóti 2017ttún aijja 2024 foijjonto añárár Ruáinga maa bóinaindóre zeddúr fare héddúr modot gorí gorí aiyér. Tóile aijja lasor mazé aiyóre Indiyar mazé táki de uggúa át háça zennúa e Nur Kamal asé, e Nur Kamal de asé, kessú tará tará kessú hotá noboni. Yá dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagar añárár Maábub Alom Minar báiyor uore. Yián fore tui zaiyóre hoiyúm, age aññí ezzon Ruáinga hísabe age Arkanor babote onoráre ekkána gorí hóbor hoói. Onorá age añárár bóinnottún Mogor midiya ibáye intarviu goijjé de hondilla, huá báiye de hondilla, yiánan onorá fúni feló. Forotti zai aññí cúndor gorí buzái diyum, maiyafua ibáye hoibó de Ruáinga hotá, aññí hotá iínor babote onoráre buzái diyum. Forotti buzí faribá aññí ki hoiyúm de yían. Onorá age e bóinnoye ki hoitó saádde, e bóinnoré ki huá baiyé de, yían onorá ekkána gorí soó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ပထမဆုံးအနေနဲ့ နာမည်နဲ့ နေအိမ်လိပ်စာတစ်ခေါက် မိတ်ဆက်ပေးပါနဲ့။ Mor nam Dho Nur Kaida. Siddhapara. မုတ်တိုးမှာ ပိတ်မိနေလို့ ကျွန်တော် ပရောဒတ် ကားပါမလား။ ရောင်းတဲ့ ပက်သက်ပကယ်တွေ ဇာပိုင် ထိုးပြီး လာခဲ့ပါလေ ရောင်းမှာ။ Añára Siddhaparattú aiccí de, Boufarar bútottu bútottu añáráre cúndor gorí fúañti fúañti fuain sói kulot loi loi añáráre héen gorí modot gorí ar ainné. Añáráre cúndor gorí ainné, añára gura gura fuain ítara loi loi, buska gira ítara loi loi añáráre barai ainné. အရခတပ်တော် AA ကနေပြီး အမတို့ကို ဇာပိုင် ကယ်ထုတ်လာပါလေ။ Fuain kulot loi loi no dhoraiyó tuáñra. Hénkoi añáráre zenira no dhoraiyó hoi niyalaiyé. Héndilla gorí cúndor gorí añára Nolbainna mazé foóñsi gái, hoddúr foóñsi gái hoilé, Anuar dhaktor hoó de híyanor mazé añára foóñsi gái. Cúndor gorí beci kumi gorí ar añáráre ainné de modot gorí are. Añáráre hín bul loi ar añáráre kuri tumna fafán gorí añáráre hén gorí are cúndor gorí tará zendilla gorí aní añáráre héndilla gorí añára jan basán gorí ainné añára te manúic. လမ်းခရီးမှာ ထိုးပြီး လာရတာပါနော်။ ဇာပိုင် အခက်အခဲ ကြုံခဲ့ပါလေ။ Honó ekkán akkakki no, añárattú rasta akkakki óiye de, anottú tará fuain sói kulot loi loi aré añáráre fargarai diyé. Ede gúm no fore hán, untú bodda bodda átiyar marer. Hétolla añára ítara durot tíya cúndor gorí no fore hán gorí jana hefazot ta hán gorí añáráre ainné here. Ítara fuain dóre biyaram óiye de dabai goijjé, mosjidot gorai aré cúndor gorí dabai goijjé, dabai diyé, hontú hontú duk faiyé, hín beggún giya gorí diyé añáráre. မုတ်တိုးမြို့မှာ ပိတ်မိနေတဲ့အတွက်မှာ ဇာပိုင် ခံစားခဲ့ရပါလေ။ Mondur mazé hí asá goille lóti, añára fuain sói niyoli no fare, ar su goille lóti, añára fuain dóre dóri dóri loi zargói, tuáñra to asá gola foribo, tuáñra to tiya goribo, añára fuain dóre gola bak háito no fare, añára cés ói, 10,000 taka dóri, ar añára fuain no dile, añára baf báiyore dóri dóri loi zaiyore beci mara dóra goijjé hí, tiya loiye tará, tará tiya loi bade, tará lasama añáráre felaiyore, beggún táiye goi, añáráre edún duk diyore, ar añáráre ze dún modot gorí ana foijjé, hé dur gorí ainné, añára ere saport gorí. အရခတပ်တော် AA အခု လက်ရှိအချိန်မှာ ထိန်းချုပ်မှုအောက်ကို ရောက်တဲ့အခါ အမအနေနဲ့ ဇာပိုင် ခံစားရပါလေ။ Ki óibo de ainné de, gorí zodi ainné de óile añára to honó akkatti nai. Añára beci cúkuriya tuáñrar hañsé. Beci beci cúkuriya gorí, añáráre héndilla honikka modot no goré, tuáñra héndilla uggúa fuain farai no óile tuáñra loiyó de. အာရခတပ်တော်က ရောင်းဒီ ပိတ်မိနေပြည်သူ ဆယ်ယောက်လောက် ကယ်ထုတ်ထားပါတယ်။ Manúic añára di 400, 500 lóti óibo. Hé dui manúic, bura manúic óti, gura gura fuain óti, añáre añáráre tará cúndor gorí añáráre modot gorí añáráre zodi tará no aito, Allah basoinna, añáráre tará beci hefazot goijjé, añáráre modot gorí ainné añáráre. Ar óti dhoóñr plane aiyóre zeta ere marer dótto mazé añáráre tará faitto bóli, surai félai faitto, añáráre tará zelila hañsa bói tará ekkebare tura tura zirai zirai añáráre hén gorí ainné de. အာရှအကြမ်းဖက်အဖွဲ့အစည်းတွေကို ဇာပိုင် ပြောချင်ပါတယ်။ Añáráre añára loi ARSA loi fon goijjé de hére Dilmar moidde hoóde, Bodbilmar moidde híta asé, Teheromor mazé, Zafaror Dil, Teheromor mazé táki baade añárar farattí manúic dóri dóri loi zai, átiyar loi, añárar babbáiyore dóri loi zai, loi zai, maijjé, tuáñra fuaintore Bangladec durai dór, góilto no dór, militarir mazé hén hoi, añáráre beci zulum goijjé, maijjé, inor foto asé añárattú. Añárattú thiañ loiyé, beci beci thiañ ókkol loiyé, beci beci mara dóra goijjé. Ar sai faribá hín foto maijjé de. Tuáñra er mal sóolo hén hoiyé, añárattú ziín niki ure muma, sain cíye, dekun sain asé de hítar mal sóolo hén hoiyé, añáráre ki goijjé beci. က ကယ်ထုတ်လာတွေက လူမျိုးဘာသာ ခွဲခြားစရာ ရှိပါလား။ Itará añáráre no goré, no goré, yián añáráre Serampur óiye, itará modot goijjé hoiyé, Nolbari, Háñrfara óiye, itará modot goijjé hoiyé de, beggúnore jan basaiyé, añárar ARSA ye añárar honó jan no basai. အာရခတပ်တော်ကို ဇာတိ ပြောချင်ပါတယ်။ Endilla duk gorí añára dec lodde, añára yó tuáñra zikká zai, añára yó zai. Ji, ji, mor bái ain, onora fúni faijjó, hás gorí onorar guñça daháiye, 4 minit ekkán video guñça daháiye onorare. Añárar bóinnoye ki cúndor gorí Mogore, Mogor media mai interview diyé de, mane añárare Moge modot gorér, añárar fuain ókkol hañdé loi loi giyé, bura ókkol, buri ókkolore hañdé gorí gorí loi giyé. Hotá iín kiyólla hoiyé mor bái ain, hotá yiánor gujja zaire añárattú buzí saá foribó. Ó mor adoror bái ain, onora e bóinnoré de galali goró social media mazé ai, toré endilla gorí mari félok, tuáñrare gorók, endilla gorók, hoit onora de galali gorór. E bóinno, etará hás gorí añár Ruáingga zati iín asé de hon, hon tarár dohólor mazé, yián onora báfi soóne. Itará hon asé de Mog bagir dohólor mazé, hétarare Mog bagi zendilla mone hoó héndilla gorér noni. Taráttu hámaka huá foribó. Hotá hoiyé de hín hámaka huá foribó. Noóile taráre mari félaibo. Taráre de zena goré, rait din 24 gónta zena goré, rait din 24 gónta zena goré, añárar maa boinaindóre. Tóile toóu de tará loi jan basabólla bóli hotá hín huá foredde. Añárar ARSA hóraf, ARSU hóraf, añárare tará dhahañthi goijjé, añárare fólane maijjé, en goijjé, Moge añárare modot gorér. Hoók giyé na. Házar házar añár Ruáingga zati lak lak mari félaiyé de yián social media ye no dekér. Mothé añárar uggúa bóinore bola zuri gorí hotá huá bái de yián niki dekíbo de social media mazé duniyaiye. Ó mor bái ain, buzíbolla cesta goró. Iín kessú noóibo. Dui ekzonor hotá loi añára Ruáingga zatire kessú gorí no faribó, tará Moge huá bad diyéri. Hoók, aññí maiyafua híbar muk sailé ótfa zadde, maiyafua híbar ki huá bad de náki hoódde? Híbar dil mon cánti nái, híbar sokór mazé ikká dikká bíbirade no dekó. A mor bái ain, onora yar age yó héndilla kessú bái aindóre interview goríri kessú hotá huá bái buzí dhoóñttu. Yiánoré onora serious hísabe loiyóre bói deikkó. Yá Mongdur mazé aiccé, buzí dhoóñttu ze channel ottu hotá íba tuillé, aijja Mongdur ttu hotá íba hé channel ottu tuillé dé. Eén óile añárattú buzí lowa foribó de, iín añára Ruáingga zatire bola zuri huá bad de, duniyai bekum nái. Añár Ruáingga zati yó bekum nái. Beggúne buzí farer ki nize hoódde náki huá bad de. Acá gorí de mor Ruáingga zati ól, hotá yiánoré onora buzí faijjó. Hotá endilla sár mottú uçí ailé hotá serious hísabe no loibá, etarar huá bad, itará hoóde no. Acá gorí de onora buzí faijjó. Ehón aiyí, zennán Maábub Alom Minar báiyor babote hotá hoiyúm buli hoiyí, India mazé táke de uggúa Ruáingga, áthaça, Nur Kamal hoilé onora sino, Insaniyot TV héngorí uggúa channel kúli, kúb deri channel. Íte kúb deriyor koumottú hórom magi magi háiye, koumolla buli hórom magi nize há. Age Maábub Alom Minar báiyoré e Nur Kamale kessú hotá hoil, hondilla hoil de, ki hoil de, ki hotár uore Maábub Alom Minar bái no táke de yíanolla Nur Kamale social media mazé edún toñca gorédde yían. Onora añár ekkán daitto hísabe añár fura koumoré buzái dibolla. Aijja añí onoráre hotá yían sár hára gorí diyum. Onora Maábub Alom Minar báiyor video gán soó age. Maábub Alom Minar báiye ki hoitó lagedde, fura koumoré buzái diyé de ekkomotot fúni soóla. Hotát gorí íte añáre hoódde, hoódde añára Rohingya zati onor talk show iín dekí beci thiañ foicá dibo hoódde. Iín hoódde bái ekkán ham goró na, uggúa hoódde hána hábo na, gura gura fuain aní, ítarare hoódde hána hábai, cúndor gorí ekkán video diban ni, hoódde cúdu matro 10,000 thiañr hábaiban de. Kintu one faiban de hoódde 10 lak thiañ. Hone hoódde? Atkáça Nur Kamale añáre hoódde. Añí hoóidde báire, añí to etodin toré, tor bútore insaniyot asé buli dhazilam, tui nam diyódde Insaniyot TV, tui to gom gorí beinsan manúic. Hoódde 10,000 thiañr hábaiban, 1 lak thiañ dile 90,000 thiañ hoódde bák goríban, one oddók, añí oddók hoódde fuan fuan bák gorí felaiban. Te añáre hoódde, kiccú diya no foribó, olfo gorí diban de hoódde, maincé dan goríbo de to, ar gún beggún hái felaiban de hoódde. Te añí tarare hoóidde, Robbul Alamin añáre sompot, don, doulot beggín diyé. Añí uggúa alemor fua, alemor nati, ebong añár foribaror modde añár zedún boin asé, beggúnor cami alem. Cúdu añí ekzon zenaral cíkkito, añí Islamor itihas loi gobecona goijjí. Kintu bái, mittu hoódde yían tolláo asé. Ói Robbul Alamin keyamotor din zorra zorra foriman isab loibó. Tui hoódde dan goijjé din dahái, báiyainde ze thiañ dibó, éttu 90 percent hái felaiba, 10 percent daháiba de. 90 percent ottu one oddók háiban, añáre oddók diban. Hoódde añár video dekí dekí hoódde maincé onoré thiañ dibó. One hoódde añáre hodin hánar video fathon, one lac dafon goron din añár lakka fathon. Hone hoódde? Atkáça Nur Kamale añáre hoódde. Manúicoré dafon kafon gorédde video bóle taré dibollai. Taré dile maincé beci beci thiañ dibó. Háiddo hábaidde video nite saribó, beci beci thiañ dibó. Éttu cúdu 10 percent hóros goijjum, ar 90 percent bóle tar loi bák gorí hái felaibollai. Añí tattú hoiyí de bái, añí tor birudde bodnam no goijjum, honikiyare no hoiyum. Tor aziya céc warning dil. Ói Robbul Alaminore boi gor, ze Allah Taala asman ebong zobin banaiyé, ze Allah Taala añáre tore banaiyé, ói Allah Taalar hañsé añár mittu, tor mittu, beggúnor mittu asé. Keyamotor din zorra zorra foriman isab óibo. Allah Robbul Alamine fusár loibo, tor ei muk baijjani, tor ei muk baijjaiyóre tui somosto mozlum zatilla ze thiañ foicá annili, iín taráre sothik bábe dili né? Ói Robbul Alaminor hañsé zorra zorra foriman isab diya foribo. Allah Subhanahu wa Taala hayat ebong moutor malik. Sutorang Allar loi mockari no goris, koumore duha di thiañ háibar sinta añí Minaror maiddome no goris. Añí Minarore fura Rohingya zati alada ekkán bálobase. Kiyá? Añí 2017 sal óite taráre help goijjí. 2017 salot ze sulat mazé Rohingya maa boin aiyér, añí añár kemera nosto gorí félaiyi, cúdu video gorí fura duniyaire deháiyi de. Rohingyar zulum, Rohingya ókkolore kibábe ze Myanmare zulum gorédde, nirjaton gorédde, e ziníccán sára duniyaye dekíbollai, sára duniyaye Rohingyar fokke Myanmarore sap dibollai añí beci beci video banaiyi ebong zulum ottacár óiye de ítarar face zai daraiyi. Añárar grame gramottú háiddo tuli zai diyí goi. Añár dhikka uggúa maincóre use gorí tui thiañ hamaitó sódde. Robbul Alamin tore hedayot gorouk, Robbul Alamin tui Nur Kamalore buzdan gorouk, Robbul Alamin tui Nur Kamalore buzdan gorouk. Ebábe añí taré ki di? Warning di. Añí hoóidde sudur budur iín no goris. Haron ítar át kaçi félaiye de, íte dhahati goijjíl Bangladecót. Cottogramor Rouzanor mazé loi zai, rel lainor mazé ítar át duniyan haçi félail de. Íte ekzon dhahait hísabe. Tó Robbul Alamin tore hedayot gorouk. Tui koum besi thiañ háti, tor tó át duiyan nai. Maincóre thiañ dór buli ói hañdai hañdai óre video banai óre, zin thiañ hamor, in honodin halal noó. Ói Robbul Alaminor hañsé zuab diya foribó. Hotá yián hoóar fore, íte añálla eén raga ragi giyói de, Goto hali ekkán añár birudde video banaiyé, aijjó ekkán añár birudde video banaiyé. Ehóno foijjonto zará group baátor thiañ tulé, taráre hoóidde ki thiañr zimmadari aññí noloiyum. Onorá zará group-ot thiañ tuilto laiggón dan goríbolla, onorá nizor zimmadar diyóre, nizor biccósto manúic diyóre onorá dan gorón, aññí onoráre support goijjóm de. E hotágan kintu aññí zará WhatsApp-or group banaiyé ítarare hoói di. Are Nur Kamailla ki hoósso? Ji ji mor báiyain, onorá Mahábub Alom Minar báiyor hotáguno fúni faijjó. Ehónottu aññí kessú hotá hoiyúm de Nur Kamailla áttára zennúa Indiyar mazé táke hítare. Hás gorí añár video gán onorá zetará añár viewers ókkole, añár adorja báiyain ókkole, murubbi ókkole sór, onorá zudi ke faille añár video gánore haçi loiyóre, ehónottu kessú aññí hotá hoiyúm de hotágan Nur Kamal foijjonto foóñsai diba. Nur Kamailla hoóde íte 2012-ttún aijja foijjonto hórat magi magi eri hórate nokulai hítare uggúa bacca zórfua, 810 bosór zórfuare magi hánat gola diyé. Onorá social media mazé dekór. Hítare hórate thiañ nokulai, hítare uggúa gom manúcor, añár nam dóri nohói, añár murubbi ókkole fúniba de yíanolla, hí háttorot dóbo no zórfua. Gom manúcor théng fano mane, garore gom manúc uille ceththa ói no zaiboi, mori no zaiboi, dór forai. Hé 300 uggúa zórfuare íte magi hánat gola diyé. Social media mazé TikTok-ot aññí nasedde. Ó magi beçir fua, tui fura Ruáingga zatire giya suk bandi leça feça gorí tui nize mazur añtur Allar duccon tor át haçi felaiyé. Tui iyala kiyólla añár Ruáingga zatire modot goródde uggúa morare, zintare, gári óiya manúcore, boóut dhoilla manúcore modot goródde añárar Mahábub Alom Minar báiyor leke tui bazili. Aró dhoilla bodhoilla social media mazé aiyóre dhoilla bodhoilla tui elzam ókkol lagór. Tui gom ói zagói nofaribí. Ó mazura, tor beçire magi hánat de goiccé na, tor zórfua, bacca zórfua, 6, 7, 8 bosóijja zórfua uggúare gom manúcor átot dhuwá fanno óiye tor zórfua íba, tui social media mazé magi hánat lagai diyós noní? Ze magi hánat lagai diyós, hé muruttu ain dór, giya fano mane tor zórfua. Théng fano mane. Tui social media mazé tor zórfuare magi hánat diyós, diyós, tui nize gorór gorór, hálar mazur. Tore etalla hoóde añdá añtur mazur ziín asé híin Allar duccon. Allaye iín fosón gorí tore át hári diyé de no. Ar tor bafmare feçottú tore gom át théng sairó loi di duniya yiánor mazé tor át din yián haçi loi felon hín goilé tui Allar hotó duccon tui nize beza bari sás sai. Tui Allar hotó naharman, tui Allar hotó duccon, tui nize bade báfi sai faribí. Ze fuain bafmar feçottú añtur mazur aiyé, hétara Allar uggúa entán buli hoiyóre dilor mazé báfa sinta gorí fare de. Tui tor mar feçottú át théng sairó loi 10, 20 bosór, 30 bosór ói baade tor zenar zoriya tor át din yián haçi felon hín goilé tui hottór Allar naharman. Hétalla tor uggúa bacca maiyafuare magi hánat di faijjós diya. Zórfua bisi háforor dine tottú ya. Ó magi beçir fua, ó de agor dóil hórat maksé na. Toré koume hórat de noní? Hindi hotát, Ruáingga hotát, folana hotát, dosana hotát ma tui hórat magós de. Tui kintu hórat mag. Kiyólla tui súnnaggún social media ma aiyóre dhoóñr dhoóñr añár Ruáinggare modot goródde endilla hás thaimor mazé añár Ruáingga koum hál fara no farer, no gom dhattá hána zai no farer, endilla thaimor mazé Mahábub Alom Minar báiye nizor thiañ hóssa gorí gorí, nizor rokto hóssa gorí gorí Bangladecór hókumotóre request gorí fare ze honó torika loi gorí añára Ruáinggare modot goródde. Tottú golla añí bordac no óiye, tottú golla híta híta, Mahábub Alom Minar loi mili gorí foriyar hók há foré. Ó bolod gorur fua, bolod goru. Añí hoóidde tui úñciyar zagói. Úñciyar gorí dilam toré. Abas bon gor. Tui barbar yá duwaloti tui bidi bila maiyós, Mahábub Alom Minar báiyor biruddó. Tui zeto hobi hó, Ruáingga koume toré siné, ó mazura, ó hálar añtur. Allaye toré gozor tháñthal félai tor áttun haçi féla báiye. Tui keéngorí Mahábub Alom Minar loi attack goríyor? 200, 300, 400, 700 murdo ókkol, Ruáingar murdo ókkol Mahábub Alom Minare gañraiyé dé, dofon diyé dé. Ó bolot goru fua, bolot goru, tui Ruáinggare ki goijjós? Horon magunir fua. Tui de horon magunir fua, tui ki goijjós Ruáingga koumolla? Ar Ruáingga zatilla tui ki goijjós? Ó Athára Nur Kamailla. Allar tháñçal. Allaye toré jahannamor gañtor mukór giya meçá dibolla de banai de no. Tui bodda kafer, bodda munafek. Horon magunir fua, horon magunni. Tui 300 gozor fore de magi hánat diyos. Acá gorí de tui añár bidiyó gán lot fairi gom ói zaigói buli. Ar dhoilla bodhoilla elzam ókkol hoi, hotá ókkol hoi, maa buwale minaloi no bazis. Ehón aññí laásottún añár bidiyó lamba ói zargói, aññí laásottún añár dilottú kissú hotá hoiyóm maa buwale minar báiyoré. Aññí bicí dilottú sófut gorí onoráre, zetará añár Ruáingga koumolla sóir óre ham gorór, 1 thiañttún, 10 thiañttún, 1000 thiañ lóti modot gorór, añára onoráre dilottún cúkuriya zanai. Baade yó, maa buwale minar bái, tuñí zodi ki añár bidiyó gán lot fodde óile, aññí tuáñre hoitó lagiyum de. Ó bái, tuñí sóiyi zodi ki Ruáingga zatire Allar waste modot goijjó de óile, Allar waste tuñí zodi ki Ruáinggalla ham goijjó de óile, tuñí e Athára Allar tháñçal gozob itar zoriya, Nur Kamailla Athára India mazé táke de itar zoriya, añár Ruáingga koumoré zennín tuñí modot gorór, yiánottú tuñí fissá aái no zaiyógói. Hás gorí aññí onoráre, e maa buwale minaroré bicí gorí rikuwes gorír, ó bái, tuñí endilla Ruáinggar bútoror kissú tháñçalor zoriya añár Ruáingga zatire modot goródde híntun fissá aái no zaiyógói, tuñí zodi ki sóiyi Allar waste ham goródde óile. Añára fura koume zani de tuñí Allar waste añár Ruáingga zatire modot goródde híyan. Tobu aññí tuáñre sáf sáf gorí, sira sira gorí hoóidi, kiyólla hoilé onoráttun dilor mazé ocánti no aiyó fán. Endilla íte Nur Kamailla hoóde íte yar age yó añár koumolla kessú no goré, sár mettú yó gorí no faribó, íte ki gorí faribó? Íte uggwá mazur. Horon magi, koumolla hoi horon magi te hái faribó, hók. Añár hotá óilde híte horon magi hók. Hítar baddadar dinna fecát horon magon íte fukkulla. Tóile híte, te hítar baddade yó horon maigge, híte te yó hámaka fiyan fecát táka foribó, Allaye di horon no magi toddon, hítar át hári di horon maga bái dekkóne. Tóile hítar hotá loiri maa buwale minar bái, tuñí fissá aái no zaiyógói, tuñí zendilla añár koumoré modot gorí zor, endilla modot gorí zaiba buli añár torfóttu onorar hañsé acá. Hás gorí añár bidiyó eddúr mazé fúrai dilam. Mor bái ar mor murubbi ókkol, zetará mor bidiyó gán saiyó, hétara añár hotáttu kessú buzí faijjó buli acá gorír. Onorá kessú hotá amol goríba, ar onorá hondilla goríba de yián nizor insáf nize gorí faribá. Bidiyó eddúr mazé fúrai dilam. Bidiyó soóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.